का मैसेज जाना चाहिए कि इस तरह से ही शादी हो, बिना कोई खर्चे के, फिजूल खर्चे के, और ऐसी जगह ही एक खुले वातावरण में शादी करें। Ai hai do ta bole sebab sini bai patal kenya no troll khai manai sari do sebab bono chini ti prazik rok kisa rang pui chang khangke kisa famous khangke buin do hobe kaijak phunei sebab bono humanai ase okat tong do sawi khana bai di do Elizabeth koloi wan sabai kaijak prole je amse kana troll khai lekha ti prazik rok famous khangke rang pui chang khangke no wan sabai kaijak phu buin do hobe kaijak phu bai patal kenya no tabok sebab humanai tong sari do ang bohai no norok hai keno puila sekang photo no pro wana ui thangka chini bai patal kenya amsik gyan ganang buri bede wan sabai kajak man nei ang bele wana gais thangka pia bisingo habi nai mele wan sale engjaya phu Rajasthan ni khoroksa IS officer BP Mina bai se kajak ka phunei wan sai hanai saima bagai kisa bakhala santing mahain khata pia aro jagao ang kisi sa munui nani bu muchuko chini komui khebo IS officer ayang chini bai patal kenya khebo Tripurani top 10 netrizik si klai tongo abse borong ni panda amsikin kom khoros bai klai lekha ang baje agir go khnamani sini bai patal kenya no ba Christian se hnai khnamani ba kumuino si nung chamrui to bui kaijak phakang khaba Christian kai mung khaba nung kaijak man khamung here ba dothi ase nung kumuina hamjak ma bagui kumuini dormo no rugui nai nung Hindu dormo bai kaijak kha ngka tamle nung wathok thop sakle kaijak khana nung ba siklasi ble teke sa kaham ke pan kaijak iman khamung bile bai patal kenya rang puja ganang rok nung besi kirpin ingo humale tabole mokol buskango no nugui peke ang bayab sung tabok sung buskango chini bai patal kenya ni bagi besi jangnai tongko boto khoroksa ti prasano belai khano hamjago tei bo khoroksa jomatia juk ngui jomatia ngui bo saksakno belai khano proud khlaigo phia tabokai bo khoroksa chini Rajasthani kumui BP Mina bai kaijak thangka angke bo tabok bini bumung no Patal Kanya Mina hanai de nasinai na Patal Kanya Jamatia hanai de toni nai abono bung buskango manai lenai dokok kore chini bai Patal Kanya bai kumui BP no norok jotona hamari di borok ni hamjak mung thia sakno obai kene tongtung kisa photo no zoom khlai nakang ke jong kumui ni mukhango belai kheno khushi te warik sasung nugui tongo abo chini bai Patal Kanya hamjagui bobai ma kaijak ma bagui de bini mukhango bini chehra wo amsuk khushi phai tongkhana na panda ni khoros kom khe yok khana de amsuk khushi ngi tongkhana abo to jong saimanliya bayab jong norok comment kaisa de chini bai Patal Kanya jongno surprise romani norok bahai nangjaka angkhe to belai khano sok ngi thangka sok chini bai Patal Kanya ni se panda angkha phungnai hothat sa WhatsApp video send khlaijagui o amayo